অবরকে কক সংলাই কাতা কক সংমানি পরে ইগো জামাই কাইকে তাকলে ন কাই রিসি নাই এনি সাকা চিন নগনি বরক ন চিন বাবু নতা কে বরক বরক পরি তঙ্গ না থং ইকো বুড়ি মা পরি তঙ্গো নে চিনো সেনাই পরি তঙ্গো ইনকে এক লগো ন tong thung thangla sukai tong thung jamai juk tabuk bo joto nam peke tongu kunni chik tong ko to kunung nya ini sakata nok chi nok ni borok hai borok kes ina hin sabu anu kes uta mana me kaisa kok kajana skang neng soiman ka nini hamsama borok agi buibe tongjak chajak te kebama hamya private video rok viral hangjak hane abo joto kok neng saiman ke ajra neng tam khaine baksa borok soimano sabuni pas history kritong laje kono wansuya kare katalya pri semani kaham eba baksa ba soimano kajana skang se boni tongjak chajak hane joto kok saiman ke a borno breakup rui kakmani no kaham hane abo to jani je wansuma se hedba but tineti jora khorsa takone live sem atini Ungkha bo khorsa buribai hamchake permanent ke tongle pro chela soiman ka bini buri agi buwe tongjak chajak te hamya private photo video rok kebama viral angjak hane haipano o takuk laje kono wansu yawoi o buribai ne kubui bukhabai hamchake nukhung khawi tongka abo se tabu henkai o buri bini agin ex bono tongai tangai ya karnai eba viral khani chalabai se hamchake daily text message khai hamchake tongpika sudo asak simia tabuk paithego henkai bosanya joni jagai bosa khorasano teise nok yakari thangka henkai aborno teitamo sajenai abage o takok tini blade dukun angjagi bini secret life der jono yafari rika bini kubi kothamano share khanyani Sukang sinimung sana jengno tini story rohorna celani mung pi bini hamsma bure eba bihingni mung e note kasa kogono tongo pula hamsana sukang borok hamya chaya hani seman ke a borobai hamsa ke eba kajiya tongkena chau hinmani jeng tangai abo hai kok saka hangai video no pati jora nadi blane wansung te sirmung mane joto sikla te sikilero Laitangjak 2020 BC chela WhatsApp group jaga khorsa Bwrwi phone number manka apage chelano sekang lachiti te a Bwrwi hi hello hone text khakya chelani message nuge Bwrwi ko kaham sane reply rika abo haki chelabai Bwrwi WhatsApp text message khaima khorok noino chajalai tongkha abage 2020 BC ni Saraswati puja kana henke chelabai Bwrwi first time face to face malakya a jora khorok noino nuklai chajage teba bukhamane hamsalai tongkha ya kulo henke Bwrwi a chelana hamsage chelani nogo khari tongikya aboni saltam eba salbrini ya kulo kai Bwrwi family bor basajano naitumang a chelani nogo thang sogikya a jora Bwrwi buma bufa chelabai Bwrwi no kaisa kok saka ako norok hamjala se khari phagya hankai tabu chemo te tam sajenai haipono Bwini khanama kai ta kaglaji ta walaji kaham ke tonglai sidi Bwrwi buma bufa abute kok chelabai Bwrwi no kok kaham sawi nogo thanglakya abuni yakulo o chela kaisa kok soiman ka bini Bwrwi agi alta chelabai tongjak chajak plus tomung hamya angi sakni private photo rok kebama jaka viral angja rokhane apor chela bini Bwrwi no nogo thangi a kok sangka ang cheni ni bagi hamya kok khanamani saiman mani abo kubuida ereng a jora Bwrwi saka I abo kubuino haipono angni tama cha khakeba ang khoroksa chelano thingno pula hamjake tongkha saka haipono a chelase ano chalak hamjake viral khayo abani tam dosba Bwrwi ate kono khanai tabukni chela saka ako je angna tomani Ungkha joto borni na pas history tongu tabuk lache kono saya kare jeng khorok nei kaham ke tonglai sinai tabuni chela a kok sawi ob Bwrwi te mungsa hamya sale accept khai borok hamselai tongkha tabuk asuk jora khanawai baksa borok wansuki tongkhana o chelale bahaki bini Bwrwi agi viral angmani rok saiman hene abo henkai ob Bwrwi ex boyfriend tabuni chelano message kai sawo abage tabuni chela ob Bwrwi joto kok saiman ka abo haitya okay phadi henkai tesa chine minus tribo atake khorni loki baksa tongmang 1 month eba 1 mas sungkha a jora ki Bwrwi family o chelani nogo tewesa thangi saka dati phatphat chelabe Bwrwi kai sinai ati khema te besek tongnai Bwrwi family barbar kane kok saka apur chelani bupa saka chelabe Bwrwi ba tabu porsi tongko tesa pori gathung asuk dati kai rekai borok tamo samung tangi janai kaine pano phatsa kai meya rangbo nangu blei chelani bupa ati saka a jora Bwrwi buma tesa saka asuk rang kari henkai tongdi jengno je engpe chini nogo tlange kai riwana Bwrwi family abati kok sai aboni ola henkai chelano borni kami eba Bwrwi kami ho tlange a chelabe Bwrwi tongthok sa thokena kai rika te kachak paimani 6 month eba 6 mas olokai borni nukhungo chere katal khoroksa ajakya a jora borni nukhungo teba tongthok sa thoke
tei 7 month eba 7 month jora laifika but asuk sal jora logi baksa bujle hamjagi tongle phaimani se tabuk henkai konini kasaro nokbar hamya simma bai nokuni khungsile koboni thamakya jeng tangi akok saka henkai aro kamgi khnati nokungo charai katal asai 7 month eba 7 month yakulo obre bin agini ex boyfriend Facebook te hamse khone tewese text message khaimani 4 bar manjaka tabuni o chala eba bosaibe tei a ex boyfriend eba a Facebook chala abu kebia je agi o burino tongiche ya karne plus Bwrwi private photo video viral khane a chala banyo tabuk tewese o bwri hamjagi bogi mayaro khane kok salai tomani manjaka nokni bosaibe tangi hinkai o bwrni first love abo a chala hinman kokta a jora kunini kasara kobama kok bangi walayo bihik bosai haipana yang nokni bosai kubui bekabe hamjak toma bagi bihigno ekbar duibar khane total 4 bar map khaimang khorni tesa hamlai tongo tabuk ayang te khaksa bwrni buma henkai asuk sal jorani olo o chalana kotuka chini chamrile rangmokuri bekar buni chamrile jotona chakiri khane rang ganangmang ani chamiri simi bekar manchakha abuni sai kaya tongkhena chakmo abudi chalabai bwrni buma atike tabuk dili chajak angai naslair mung phunuka abuti kono khanai o chala kok phirogi sawo ani ama babu tabuk poren jora kaya hani sapurke norok nichi nokotlangai kaibla tabuk kaipake tamne ati kok saitong o chalabai bwrni family ni kasaro chakiri khaya rang puisa kari hne a sale jemi kisa kok banglai mani nukjaka kasai phakya hemani kok tei a sale jemi no yang nok ni bihibo bini busaino nasler joli jagi kok kahamge saya daily busane ignore khaye bini kami eba nogomang lai soi bisa eba posor kaisa tongkha manekai chalani nogo hanke asuk tonglia bini kamio mang barbar thange lai soi tongmani bosor kaisa angka obri kobui kok sana thange bihikte busani kasaro mongsa halo kerkia daily kok bangi walai mang asuk sal jani ja alada ke thomang asuk jora lakhya ba tamasanai onek sal jorani yagulo obri tewese bini ex boyfriend bai khogi tax khaimani bosai bai manjagukha ajra nokni bosai bini bihino kotuka nini a tomongte sarilia nengte kahamge tongmanlia da bosani kongno khanai bihik saka angti nengbai tongsimalia tabu ani pulani chala ani ex boyfriend bai no hamjak tongsinai ang boboina thangsinai nengbai angti tongsimalia bihik joli jagi atike kok phiromurika bosani aboni olo bihik bai bosai tesa bujalai hamlaini nokong khawi kasangke ungphika tamani henka bihikte bosai nokong khaga henka to kise misa kok bangi walania khetek metek no te heduba but thangnai 24 March salmari henka bwrni family o chalani nogo thangai a chalabai bwrino bujugi kha asukta walai di Kaijagwi tamani asuk walai kahamge tonglai chide bwrni family 24 March salmari a chalani nogo thangai bujugi saikabkha haipano tam sanai aboni yagulopana bihikte bosani kasaro a ex boyfriend eba Facebook ni chalani bagi tax khaimani dartino kise misa kok bangai nukungo walai tongmani bo tewese kasai phepika abagi 26 salmari kai bwrni family tewese o chalani nogo thangai borni bosajeno naharna thangka ajra nokni bosai bini bihikte bukrajeno kobama mana khakya ang ani bihigno rohorya ta talangdi ani permission chara norok bahke ani bihigno talangna naitong ta talangdi hinai nokni bosai mana khaisuka abuni olopana bwrni buma borni bosajak bwri te borni bosacheraino logibo talang thangka o chalabai sekagai tei a salesimi o takuk bini bihikte busano khatama ba daily dukhu nagi maicheme hopung sabung kamang jora lai tapsuk jora tongna nangka so norok hengai o takuni live story asuk jora khanawi kahamgena bujiman kana hani cheng khawa chongu o video ni main kok ungkha o chala pula a bwri be hamsaki tongpro bwrni kaisa secret kok semanka o bwri agi alga chalabai hamsaki tongwi chajak tei viral kotor khai lachimung bo rijak hanai haipana chala o bwrino khairok jagi accept khai tabuk tevsa hamsaki tongkha tei bwri bo agini kongno lachi jagi o chala bana kahamke tongnani try khane tongma ungna but ayang tei khaksa bwrni family kai wansuka chini borok eba o bwrile agiwasa alga chalabai hamsaki hamya video photo viral khai lachimung rok manjak olo kaina bagi te chala manglak a bagi o chalani bufale chakirbo khayo family bo kaham a bagi dati fatfat kai rimani na chawu bwrni family a ko wansuki chalano borni ayang talangi datino kairika ba tabu Kaijagwi o chala chakiri malia income lama kari hinkai borni bosajeno tewese sikagi tlang pika hinkenor asu jora khanawi joto kaham hamya bujiman khana tabuk patheko norno sajire o jaga a chalani letama sayangka o bwri agiwese hamya tomung tonge viral angjak gobama lachimung bo manjak o kongno agini kongno wansu ekari o chala bwrni bukha methep thanibo bono hamjagi logirui borni cherai bongkha abose tabuk ke o bwri se ulta bono hamya chai borok sanamui yakari klang thangka hinka bo chalani da dos eba bwrni da dos norno comment ke sari